Baby woman. Jane! Jane, ajde Jane! Ajde, ajde. Ajde, spasi skini. Spasi, ajde, spasi. Pomogaj. Дочки, я замовив за фері, коректно, без ударці, без лад. А писати до вітер, контакти до вітер. Поштуйте си себе, поштуйте противника, поштуйте собі. Хайде! Ajde, ajde! Jane, koliko to ima? 5 trodi. Tamo imaš sve onako, sve pomoći. Sve. Ajde, djeca! Oj, dopadam. Oj, dopadam. Hvatite malo predsjednje dan, mislite na to. Ajde! Ajde! Petruš, Mate, bolete. Pazi. Simon! Trči! Doman! Ja u školu работам смърдането, защото няма парно. Кой назад? Днес ме държава бъбъче. Утре ние имаме баланс.
ide, divna topka ti, hvat u zemlje i ajde aktivno, otvori, zagradi, zagradi, ajde. Aktivno, Što se vraćaš me Maksim nazad? Duši, ej! Se vraćam nazad! Još jedna Marko! Pazi! Ajde! David! Čekaj, Matej, prva je unde, Matej! Raša! Matej! zagradi se, Mateo, zagradi se. Leća! Da ne projde! Posajte se. Što? Daj, Mateo na topka, ali gdje ide? Mateo, Zajo! zagradi go, go, Matej, šutija! Druga, ti Matej, ti Matej. Ti vidimo stoji! Nastavi! Zagradi! Viši ju! Marko, glava bre! Tam bre! Tam vidi! Mudri! Ajde! Mateo! Gdje mi igrač Jovanovski? Beto! Matej! Pa, ej! Dobro. Kiko! Ruka! Ne brzaj! Da zoveš? Mateo, zagradi se. Dođite! Dođite me! Udrume! Evo sad! Udri pa! Bravo, bravo! Pazi! Pazi! Matej! Mateo! Ne brzaj, ne! Ne, izvini, Marče! Čuvaj, ej! Danovski, Jovanovski! Ajde, bej! Udri! Kažete li, znaš? Kažete li, ja? Stoj, stoj! Zavrati ga! Nazad, doj 20 u mene! Izlazi! Zajo, šut! Bori, Matej! Jovan Skrsani, ostani Jovan.
Mirno, mirno, druga strana, Čajo! A ne mi boli tu stranu! Sredine, ti treba da smeniš stranu! Srpče, znači od ovamo završuje, na drugu stranu menjaš, tamo su svi nasudeni. Ja! Živio! Petruš, najrizi će Ne brzaj me, Kiko! Ajde me, Kanter, pojavi se! Menjaj stranu, Smeni stranu! Ej! Smeni stranu, struja samo! Struja, ajde! Jane! Boks! Boks! Ajde skok, Benko! Ajde skok! Ajde! Jane, kaj stojiš, Jane? Kaj stojiš, Jane? Jane, ponazad! Ponazad, Jane! Jane, nazad, be! Ove, ponazad, Jane! Nazad! Ne. Matej! Linije i upraw. Stefan, parę topka! Mateo, dojdź wam. Maksim! Czekaj, Gielgierski, Maksim! Maksim! Czekaj, Gielgierski!
numere pentru Hop, Ștefan, iei topca! Iei topca, negru, lasă dole! Cunosc! Dobro ga Jovanovski udrija u govo ta topka. Jovanovski, site topki ti se grešni. Vento, tamo kad gol, Vento, topka gledaj! Ajde skok, Vento! Stefan! Pazi! Ajde, Mateo. Pazi! Reka! Da ne izgledujemo gluposti, daj svoj pas. Maksim, Petro Maksim, Spavuki! Mate! Stai ruke, Daj mi jedno! Mateo,
Marko! Dajme, Đuro, mogu se mu blisku. Dajme ti prvo je pravilno, bre. Marko, prvo je pravilno. Šutiraj, šutiraj. Mateo, Mati, zbori, bravo! Kaži koji ti je zemlji, zbori nam, evo! Ej, Mateo, ajde si Mateo, vreme, Mateo, Mateo, povleci se. Ajde, ajde, Mateo. Ej, ajde, mekanici, ajde! Marko, ajde! Smiri se! Dribling. Okej. Kiko! Ale, smiri se, Koja greška ti je ovave, Kiko? Smiri se! Što praviš? Što praviš? Sjegao se iz loša. Jovanovski! Pa koji udar ti je to ime Jovanovski, bakana strana udara? Ale, prestani više! Marko, po linija! Samo Maksim, samo! Dojdi vamo Mateo! Ke mene, brzo Mateo! Dođi, ajde, linija Mateo, vamo, široko! Pušte! Dojdi Mateo, ke mene!
dojdi kaj Mateo Matej. Georgijevski, čekaj! Pavlovski, Georgijevski, Pavlovski! Čekaj! Abim Mateo, abim, kaj ti rekao abim Mateo? Marko! Puna! Puna u gol! Puna! Pusti! Jekini! Vrati neki si. Osim Kiko. Buna postani. Viktor Marko, dojdi! Georgijevski, dojdi! Mateo, dojdi, drži zid! Brzo bre! Ajmo drži zid, to je poravlja! Televski, drži zid! Dobro, Televski! Mateo! Pece, nema pravu živci, Pece! Zašto strne, dečko? Studija, zašto strne? Ne smijemo živci to stoji. 1 metar ne smijemo živci ostaviti. Abe napravlja da bebe Markove! Da ne može! Da ne može da dade umala topka be! Njegove bre dođi na ovo Hajde me Markoviće, napoj njeme Pavlovski! Seba, daj ti me, Seba! Seba, Mateo, be! Pušti me! Mate! Imaš pas, be, Petuševski, ne lupaj za topku. Njega kante. Kajlo. Daj mu pas, tu se boriš, čovjek. Daj mu pas, pozami. Ajde, sudja, ne zezaj me! Ova blokira topka je sudja! Ajde, ne zezaj se ga! Blokira topka ti lak to pokažeš, ne zezaj! Kolega! Što nam Marčev? Spirajte se, kolega! Ali daj se, Miki, daj ja da gi sedam. Marko, dobro, Marko! Marko! Daj si pasov povodicu, zašto imaš kontakti tamo? Vrati Kajlo, Kajlo, to je čovjek u neki je tamo. Dvajce se! Tvoj visoki, ajde. Ne te pogodio. Pazi u gol! Pazi u gol! Ej, pazi u gol! Boris, Srbine! Jer mu udariš klop, braka! Ej, Stefan! Vrać nazad!
Offside! Daj! Ajde Stefan, ajde! Pušaj bre! Marko, trčaj Marko! Veliki! Sam! Idi do kraja, Teodor, ajmo! Namesti šiftit! Ако намести лево, ти Марко не кажеш. Смея шуте. Ако намести лево, Марко смея на шуте. Десно беше ти. Кой се? Ej, sviri, Marko! Marče!
детето, мислio je da to je tam već. Tamo igra na krilu. Pa i gledaj. Ti što mi digna ruku. Da, on već, on. Da. Što te je pasvar? Nema ništa. Ne mora odmah. Ali nepravilan je igra i nepravilan. Zašto karton? Bravo Mihajlo! Ne brzaj, Mati! Ajde, bej!
Baci! Teraz što ono se tu možeš povrđati. Leđa! Siti, nemam igrača, neka ti mi dođe, ja što mi igrač. Ne leve Markove, koja tuka mu ja da leve Markove? Evo go, Stepan! Ajde me Stepan! Ajde Maksim! Ajde Maksim! Čekajte, se javiš na njega. Ovo minuti za vas, jak ja to tako. Pecaj, da ulegne. Može. Da, nešto ne znam koga ti se go trebao. That's foul. Maksim! Ej! Gdje nas svi, ej!
Na nivo, kaj Benco! Kaj Benco na nivo! A kaj Benco na nivo! Tata! Golman, sedi na mjestu, golman. Linija! Čekaj, daj pas! Bravo, to C! Bravo, to C! Pazi, pazi! Fal, fal! Sudija! Bravo, Mićo! Pazi! Peđa! Bravo, to C! Bravo, to C! Nosi! Naše? Ne. To C!
pritisak, ja te toleriram, ti dojdi do kongusa. Sračivate. Vaše samo Daj, dizaj nogu, ej. Daj na mogu. Primiju, Srbo. Ne to go Ajde, Fićo! Stojimo. David, Alex, ako ne primaš topku, neko vreme Spunet sam na ovoj poziciji. Maksim! Ne diže ruke, ovi stinije tamo, što vikaš tu? Evo ja! Crga! Čajo! Ostoj! Bravo, Pepi! Uvo, zimi zavet uvo. To. Доводен iz rodnog sela. Da. Сега това е филм, доводен из родnog села. Ако може, ще вземе знак. Odmori, da, odmori. Ne je za pogledom bezano. Što, lošo li ne ga znam?
prvom treneru što imaš? Te prvom što imaš? U koljenu li je? Ne, dva pati mi isto nešto dole, dobro, da. Dobro, ja mislim koljeno gledam te pitao koljeno. Ne, od neka ne ide, ne znam. Dobro, izvolatno. Dobro. Ako možeš kaži, sudija! Može? Samo kaži. Dobre. Vrati se. Leđa mala. Leđa. Leđa na crvo. Igra. Aleksi. Jane. Ajde. Smiri. Leđa. Fudbal snimam.
Nazad, Dorijan! Sam, Ne može da mu izvedi.
Monti, ajde ven! Čini od tupke, ajde!
Prvo! Ajde, dajte gol tamo, ljudi! Pa 5 šanse, što sanjate površinu? Ajde, Marko, svoj igrač, Marko! Vidi projeva. Igrač pošaljivaš! To se. Sad doštigni ti nazad. Bravo, Pepi. Ljudi. Ostaje. Danilo, Martin. Ostaje, Martin. Srbo! Vrati se, Petrušek! Čiki! Vrati se! Pazi voda! Faul imaš!
Marko! Ništa!